wabarakatuh. Kali ini ane mau baca puisi. Judulnya Udah Waktunya. Dikasih waktu, disia-siain. Dikasih waktu, cuma dimainin. Dikasih waktu, disepelein. Dikasih waktu, dicuekin. Kalau udah dateng, nggak bisa ditolak. Kalau udah dateng, nggak bisa ditawar. Kalau udah dateng, nggak bisa ditunda. Kalau udah dateng, nggak bisa ngumpet. Setiap yang hidup pasti ngalamin. Nggak ada yang hidup sepanjang zaman. Nggak bilang masih anak-anak, nggak bilang masih muda, apalagi belum tua. Hidup di dunia banyakin ibadah, banyakin ngumpulin amal, banyakin tabungin pahala. Ingat, hak kita ada hak orang lain. Dalam rezeki kita ada hak orang susah. Hidup di dunia cuma sebentar. Manfaatin waktu yang sebentar itu. Imbangin kerja ama ibadah. Biar kagak kebablasan kalau nyari rezeki. Manusia disaranin buat berusaha. Tapi jangan paksain setiap kemauan. Keberhasilan bukan sebuah usaha, tapi semua itu atas keriduannya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.